Assalamualaikum teman-teman, welcome back to my channel. Kembali lagi di channel aku, Karina Adinda. Dan di sini aku bakal bikin squishy tag. Yeay, squishy tag. Karena banyak banget yang request dan aku baru banget sekarang sempet. Oke guys, jangan lama-lama ya. So let's get started. Untuk pertanyaan yang pertama, squishy terbesar strawberry, karena ini dia super duper besar banget, nggak begitu sih. Oke. Pertanyaan yang kedua, squishy pertama dibeli. Squishy yang pertama dibeli ini donat, mini donat. Pertanyaan yang ketiga, squishy terkeras aku punya AirPod ini keras banget di ini. Terus gimana sih? Harus perlu tenaga yang kerasnya sampai dalam. Kadang-kadang aku nge-squeeze di belakang sampai depan. Pertanyaan yang keempat, squishy terslow. Aku punya ini peer. Pertanyaan kelima, squishy terdefect. Ini yang banyak banget defectnya, karena ini banyak banget defectnya. Kalau diplastikin kalian gak bakal tahu tuh, banyak banget defectnya. Aku jadi males beli ini lagi gitu. Gimana sih? Nih. Selanjutnya, pertanyaan yang keenam, squishy favorite. Aku suka Chicken Frog. Kenapa dia ini slow banget dan wanginya itu wangi banget. Ya dia kayak nggak ada kecapnya gitu, jadi dia tuh nggak ada gantungan. Gitu. Pertanyaan ketujuh, squishy binatang aku ini pandaban sama frog ini. Yang tadi yang squishy favorite. Pertanyaan yang ke-8, squishy buah aku peach. Ini peach kan buah juga, peach, strawberry, pear, apple. Pertanyaan yang ke-9, squishy terkecil. Jadi tamaban yang yellow. Ini tagnya kayak squishy shop IND tagnya. Hai, bagus juga tagnya. Pertanyaan ke-10, squishy yang terakhir dibeli. Cream puff ya guys, cream puff. Untuk yang pertanyaan ke-11, squishy tidak ada defect atau yang sempurna. Padahal juga ada yang ikir ufrok, yang batu banyak. Pertanyaan yang ke-12,
sorry ini lagi hujan karena squishy yang jarang di squish. Yang jarang di squish aku hamburger, jarang banget di squish. Ini soalnya lagi hujan jadi kayak duduk gitu. Jarang di squish ini. Padahal ini yang aku beli sendiri, lupa lagi. Aku lupa karena aku tuh kayak gimana tau. 13 squishy yang sering di squish. Bakal sering banget karena kayak squishy favorit juga, dan plastiknya itu plastik crispy, gak bisa sebanding semuanya. Tagnya ini ada stiker bro. Pertanyaan yang ke-14, squishy yang selalu dibawa kemana-mana. Selalu dibawa kemana-mana. Ini padahal baru banget dibeli loh, dari minggu kemarin lah. Kenapa ini aku selalu bawa kemana-mana? Karena dia ini lucu, putih, dan imut banget gitu. Aku suka. Pertanyaan yang terakhir atau ke-15, squishy yang jarang dibawa kemana-mana atau yang nggak pernah dibawa kemana-mana. Aku punya bread. Kalau nggak salah namanya itu butter cheese bread, kalau nggak bread doang. Kalau kalian tahu ini namanya butter cheese bread atau bread doang, kalian bisa komen di bawah, soalnya aku nggak tahu. Oh ya guys, hanya itu doang yang aku bakal bikin. Insya Allah aku bakal bikin ABC squishy tag ya guys. Thanks for watching. Jangan lupa di like, subscribe, comment, share, dan follow my Instagram @karina.isna02. Bye bye.